semuanya mempunyai 7. Yang pertama, wanita yang baru pertama kali haid, kemudian dia istihadah dan darahnya semuanya satu warna. Wanita yang pertama kali haid dan dia langsung istihadah, darahnya berwarna-warni. Wanita yang sudah pernah haid dan dia istihadah, darahnya sama. Wanita yang sudah pernah haid dan dia istihadah, darahnya berwarna-warni. Ada 4. Kemudian ada wanita yang namanya mutahayyirah. Mutahayyirah ini confused. Ya, confused. Kalau dia confused, dia mempunyai 3 surah, mempunyai 3 gambaran. Jadi semuanya ada 7. Dan setiap 7 ini hukumnya berbeza-beza. Kita akan coba ambil satu dahulu. Kita tes water dulu macam mana. Besok makan yang banyak breakfast, biar boleh paham. Kalau perut kenyang, biasanya otak oke. Jangan lapar. Jangan lapar, nanti keluar dari daurah pingsan. Oke, silakan. الفرق بين المستحاضة وبين التي عليها بقية الطهر. لابد أن نشير إلى مسألة مهمة، وهي الفرق بين المستحاضة وبين المرأة التي عليها بقية الطهر. وذلك أن من رأت أقل الحيض أو أكثره ثم انقطع الدم ثم عاد الدم بعد 15 من مجيئه أولا، فهذه ليست مستحاضة بل امرأة عليها بقية الطهر، وحكمها أنها تكمل أقل الطهر بين الحيضتين، وما زاد فهو حيض جديد. Ini adalah yang sudah saya jelaskan berkali-kali, perbedaan antara wanita yang istihadah dan wanita yang alaiha baqiyatut tuhur. Apa perbezaannya? Apa perbezaannya hari ke-15? Tengok. Perempuan 7 hari darah, kemudian 9 hari suci, 10 hari darah. Apa wanita ini? Apakah dia mustahadah atau alaiha baqiyatut tuhur? Pertama, apakah boleh semuanya ini kita jadikan haid? Kenapa? Karena lebih daripada 15 hari. Kalau lebih dari 15 hari, tengok hari ke-15 ada darah apa tak? Tak ada darah. Kalau tak ada darah, maka hukumnya alaiha. Maknanya dia kena menyempurnakan sucinya. Kita ambil dari mana? Dari yang 7 dari 10? Dari 10 kita ambil berapa? Kita ambil 6. Sisanya berapa? Jadi 7 haid, 15 suci, 4 haid baru. Haidun jadi. Kenapa? Karena kita tengok hari ke-9 tidak ada darah. Beza case-nya kalau ini cuma 5. 7, 5, 10. 7, 5, 10. 7 sama 5 berapa? 12. Kita tidak mungkin menjadikan semua tiga-tiganya ini haid. Tak mungkin. Karena 7 tambah 5, 12, tambah 10, 20. 22 tidak mungkin semuanya haid. Dan kita tidak mungkin menjadikan ini suci, ini haid, ini haid. Karena suci antara 2 haid kena 15 hari. Karena 15 hari. Kemudian macam mana? Kita tengok hari ke-15 tepat suci apa tepat darah? Ketika tepat darah, maknanya semua ini adalah istihadah. Inilah yang ingin dikatakan oleh Ustaz Abdurrahman, al-farq bainal mustahadah wa bainal lati 'alaiha baqiyatut tuhur. Perbedaan antara istihadah dan wanita yang harus menyempurnakan sucinya, Sila baca. وإليك بعض الأمثلة. مثال امرأة 3 أيام دما ثم انقطع 12 يوما ثم جاء الدم 3 أيام وانقطع. 3 darah
Kemudian berapa? 12. 12 suci. Kemudian 3 darah. 3 darah. Oke. Macam mana? Berapa jumlah semuanya? Apakah boleh 18 semuanya ini haid? Tak boleh. Kenapa? Karena maksimum haid 15, betul 15. Maksimum haid berapa? Nah, jangan buat ragu saya sudah yakin 15. 15. Oke, kemudian langkah kedua kita tengok hari ke-15 suci apa ada darah? Ketika hari ke-15 suci, maknanya perempuan ini perempuan ini apa? Alaiha baqiyatut tuhur atau istihadah? Maknanya wanita ini alaiha baqiyatut tuhur ini dia perlu menyempurnakan masa sucinya. Dia perlu menyempurnakan masa sucinya berapa? Untuk menjadi sempurna kurang berapa? 3 kita ambil sini. Kita ambil semua ke sini. Maknanya dia sudah tidak ada haid lagi. 3 haid kemudian suci 15 hari. Dia tidak ada haid lagi. Karena kenapa? 3 ini kita transfer semua ke tuhur untuk menyempurnakan sucinya semua. Oke? فالثلاثة الأخيرة ليست حيضا بل دم فساد تكملة لأقل الطهر بين الحيضتين وهو 15 يوما. Contoh yang kedua. مثال لو كانت عادتها 5 أيام قرأت 3 أيام دما ثم انقطع 14 يوما. Dia mempunyai adat 4 hari. Maknanya dia sudah pernah haid. Bulan lalu haidnya berapa? 5. 4 apa 5? Haidnya 5 hari. Kemudian dia tengok darah berapa? Dia tengok darah 3 hari. Kemudian dia suci berapa? 14. Kemudian tengok darah lagi 4. Oke? Baca. فيوم من الأربعة أيام دم فساد تكملة لأقل الطهر. 3 tambah 14 berapa? Ditambah 4? Tidak mungkin kan semuanya haid. Karena maksimal haid berapa? 15. Dia tidak mungkin semuanya itu haid. Kalau tidak mungkin semuanya haid, ya sudahlah. 3 sama 4 haid. Tak mungkin. Karena antara keduanya cuma 14 hari. Sedangkan suci di antara 2 haid kena berapa? 15. Ketika seperti itu, kita tengok hari keberapa? Hari ke-15. Hari ke-15 tepat di sini atau tepat di sini? Tepat di 14 apa tepat di 4? Tepat di 14. Karena 3 ditambah 14 sama dengan 17. Ketika hari ke-15 dia tepat di sini. Ketika hari ke-15 dia suci, maknanya wanita ini alaiha baqiyatut tuhur. Ketika dia alaiha baqiyatut tuhur, maknanya apa? Kita ambil, kita harus menyempurnakan sucinya ini. Kita sempurnakan dari mana? Kita ambil berapa dari 4? 1. Kita ambil 1. Berapa bagi? 3. 3 ini adalah haidun jadid, haid yang baru. Oke? والثلاثة الأخيرة ليست حيضا بل دم فساد تكملة لأقل الطهر بين الحيضتين وهو 15 يوما. مثال لو كانت عادتها 5 أيام فرأت 3 أيام دما ثم انقطع 14 يوما ثم عاد 4 أيام وانقطع فيوم من الأربعة. Anda saya bilang kok 3 yang terakhir, bukannya ini. Anda baca misal yang pertama. Tersilah. Oke, misal yang kedua. Lokanat ada Tuhan. لو كانت
عادتها 5 أيام فرأت 3 أيام دما ثم انقطع 14 يوما ثم عاد 4 أيام وانقطع فيوم من 4 أيام دم فساد تكملة لأقل الطهر مع 14 فتصير 15 يوما ثم 3 الأيام الباقية حيض جديد وهكذا. Oke. Wa hadhihi ba'dul amsilah yuqasu 'alaiha ghairuha. Dua misal yang disebutkan tadi adalah misal saja, selain ini dikiaskan ke ini. Kias itu adalah persamaan. Oke? إذا عبر الدم 15 فهذه مستحاضة اختلط حيضها بالاستحاضة ترد إلى إحدى صور المستحاضة السبع وهي المبتدئة Ketika wanita itu istihadah, maka hukumnya akan kembali ke 7 gambaran. Di antara gambaran ini mungkin yang agak pening di nomor 1 saja. Kita ambil sedikit yang nomor 1, kemudian kita ambil tanya jawab, kemudian bersuara. Silakan. أولا المبتدئة المميزة ثانيا المبتدئة غير المميزة ثالثا المعتادة المميزة. Mubtadi'ah mumayyizah adalah ini tulis, ini makna-makna yang penting. Mubtadi'ah al-mumayyizah, wanita yang pertama kali haid tapi dia langsung istihadah dan darahnya berwarna-warni. Yang kedua, mubtadi'ah ghairul mumayyizah, wanita yang pertama kali haid dan dia langsung istihadah tapi darahnya cuma 1 warna. Mu'tadah mumayyizah, wanita yang sudah pernah haid kemudian dia istihadah dan darahnya berwarna-warni. Mumayyizah itu dia boleh melihat perbedaan antara darahnya. Yang keempat, mu'tadah ghairul mumayyizah adalah seorang wanita yang sudah pernah haid dan dia istihadah tapi darahnya cuma 1 warna. Yang kelima, mutahayyirah mutlaqah, wanita yang istihadah tapi dia confuse-nya full. Maknanya confuse-nya full, dia lupa bila mula dan dia lupa berapa jumlah haidnya dia sebelum ini. Jadi dia full, dia tak ingat apa-apa. Ini mungkin kalau dia ini orang gila bangun-bangun istihadah. Alamak, ini sudah jatuh, tertimpa lori pula. Kan tertimpa tangga, tertimpa lori pula ini. Oke. Yang keenam, dia ini confused tapi confused yang sebagian. Dia hanya lupa jumlah, tapi dia tak lupa waktu. Yang ketujuh, al-mutahayyirah adzakirah lil adad, anasiyah lil waqt. Dia adalah orang wanita yang confused tapi dia ingat jumlah, dia lupa waktu. Yang pertama, ingat waktu lupa jumlah. Ini ingat jumlah lupa waktu. Oke? Sekarang wasa nubayyinu kullan minha, dan kami akan menjelaskan setiap salah satu daripada ketujuh ini. Oke? أولا المبتدئة المميزة. المراد بالمبتدئة هي التي أول ما ابتدأها الدم فلم يأتها دم حيض من قبل، والمميزة هي التي ترى قويا وضعيفا. Oke. وحكمها أن القوية حيض والضعيف وإن طال زمنه استحاضة بشروط سيأتي الحديث عنها. Makna mubtadi'ah mumayyizah adalah wanita yang pertama kali datang haid, kemudian dia langsung istihadah dan darahnya dia tengok berwarna-warni. Berwarna-warni ini bukan apa? Ketika dia berwarna-warni, yang paling pekat dia yang paling kuat. Ketika dia darahnya itu berwarna-warni, hukumnya yang pekat haid, yang lemah suci. Yang lemah istihadah. Oh, saya tengok 20 hari, yang 5 hari pekat, yang 15 hari tak pekat. Maknanya haidnya hanya 5 hari. Karena itu saya cakap kalau ada wanita tengok 20 hari haid, cuma mengkodok 15
hari. Cuma mengkodok 5 hari. Itu salah. Karena boleh jadi haidnya hanya 5 hari. Dia kena mengkodok 15 hari. Tapi kenyataannya dia cuma mengkodok 5 hari. Dia kurang berapa? 10 hari. 10 hari pada hari kiamat nak cari di mana? Nak cari di speedmart pun Anda tak akan dapat pada hari kiamat. Nak cari speedmart di mana? Oke? Intinya itu. Yang namanya mumayyizah, hukum mumayyizah ini penting. Hukum mumayyizah adalah wanita yang tengok darah itu berwarna-warni. Ketika berwarna-warni, maknanya ada yang pekat, ada yang tak. Yang pekat yang haid, yang tak pekat dia tak haid. Dan harus dia di atas 15 hari. Contohnya dia 5 hari hitam. 3 hari merah. 4 hari blond. Tengok. Mana haidnya? 5. Salah. Haidnya adalah semua. Kenapa? Karena ini tidak lebih dari 15. Ketika tidak lebih dari 15 hari, nak berwarna-warni macam apapun, yang keluar macam kok pun, atau mirinda, atau apapun, tetap dia dibilang haid. Istihadah ini hanya jika darahnya lebih daripada 15 hari. Ini jangan sampai tersilap. Ini jangan sampai tersilap. Hukum mumayyizah itu untuk wanita yang selama dia istihadah, merah, kuning, hijau tak kisah. Selama masih dalam 15 hari, merah, kuning, hijau semuanya. Ada lagu merah, kuning, hijau tak ada ya? Di Indonesia ada lagu pelangi-pelangi, alangkah indahmu. Merah, kuning, hijau. Nah, warna apa aja selama masih dalam 15 hari dia dikatakan haid. Oke? والدليل على أنها تعمل بتمييزها قوله صلى الله عليه وسلم لفاطمة بنت حبيش التي كانت تستحاض إذا كان دم الحيضة فإنه دم أسود يعرف فإذا كان كذلك فأمسكي عن الصلاة وإذا كان الآخر فتوضئي وصلي فإنما هو عرق. Oke, dalil bahwasanya apa dalil? Bahwasanya wanita yang mumayyizah itu tengok yang kuat dan yang lemah. Tengok yang kuat dan yang lemah. Darah yang kuat dan yang lemah itu ada beberapa. Yang paling kuat itu adalah darah yang hitam. Darah yang hitam. Dari segi warna, yang paling kuat adalah darah hitam. Dari segi pekat apa tak pekat, yang pekat lebih kuat daripada yang cair. Kemudian dari segi bau, darah yang bau lebih kuat daripada darah yang tak bau. Dari darah yang paling kuat, darah yang hitam, pekat dan bau. Itu yang paling kuat. Setelah darah hitam, yang warna hitam, setelahnya adalah warna merah. Setelah merah adalah blond. Setelah blond adalah kuning. Setelah kuning adalah kelabu. Ini adalah tingkatan darah. Ini adalah tingkatan darah. Semakin kuat dia, maka disitulah haidnya. Semakin kuat dia, maka disitulah haidnya. Dan dalil bahwasanya wanita yang mumayyizah itu tengok kekuatan darahnya adalah hadis Fatimah binti Abi Hubes allati kanat tustahadu, bahwasanya Rasul mengatakan kalau Anda tengok darah yang mana darah itu hitam, Ya'rif itu bau. Hitam dan bau, maka itu adalah darah haid. Kalau Anda tengok selain itu, maka itu bukan darah haid. Makanya Fatimah binti Abi Hubes dulu itu muqtadah mumayyizah. Dia melihat darah itu berwarna-warni.
Kemudian untuk menghukumi tamyiz ada 4. Ada 4 insya Allah. Ini kita baca besok. Ini kita baca esok. Yang penting di antara semua ini adalah nomor 1, 2, 3, 4. Itu yang penting. Yang confuse itu kita tak payah baca terlalu dalam karena sikit yang terjadi. Yang penting itu 1, 2, 3, 4. Sekarang kita tengok pertanyaan. Sila baca. Soalan pertama, selepas wudhu untuk solat fardu semasa dalam tempoh istihadah, boleh solat fardu ganti ada tak selepas itu? Macam mana? Setelah wudhu Untuk solat fardu untuk solat fardu semasa dalam tempoh istihadah, semasa dalam tempoh istihadah boleh solat fardu ganti atau tak selepas itu? tak boleh. Jadi setelah contohnya dia wudhu untuk sholat duhur, kemudian dia sholat duhur. Setelah sholat duhur dia nak kodok duhur yang hari yang lampau, tak boleh. Dia kena wudhu lagi, karena setiap 1 kali wudhu 1 kali sholat fardu. Oke? Oh tapi saya nak kodok sholat duha, apa? Saya nak kodok sholat witir, apa? Saya nak kodok sholat apa lagi? Sholat sunnah juga boleh dikodok, jangan heran. Sholat sunnah juga boleh dikodok, mandi sunnah pun juga boleh dikodok. Oke? Soalan kedua, sekiranya solat jamak seperti zuhur dan asar bagi orang istihadah, adakah perlu mengambil wuduk 2 kali? Iya benar. Sholat jamak untuk orang istihadah perlu mengambil wudhu 2 kali. Karena setiap 1 kali sholat, 1 kali wudhu untuk istihadah, 1 kali sholat fardu. Ketika dia 2 kali sholat fardu, dia kena 2 kali wudhu. Oke? Soalan ketiga, sewaktu hamil ada satu keadaan wanita boleh keluar darah sekiranya uri berada di bawah yang dinamakan placenta previa. Ini kenapanya student perobatan Ustaz Zaman macam mana? Sekiranya darah sewaktu mengandung dikira sebagai haid, adakah darah ini yang lebih daripada 15 hari dikira sebagai istihadah? Selama dia itu darah, saya tak kira placenta preview atau terpleset. Saya tak tahu, saya tak kisah pasal itu, dan fuqaha pun tak akan cakap pasal itu. Fuqaha cuma akan cakap apakah ketika haid ada darah, dia tak kisah darah ini sebabnya apa. Bila-bila ada orang hamil itu kalau makan sambal banyak pedas akan keluar darah, tak kisah pasal apa, tak kisah. Yang penting apakah ketika hamil dia keluar darah. Ketika dia keluar darah, maka hukum darah itu adalah darah haid. Kalau lebih daripada 15 hari, selama kita cakap dia itu darah haid, kita kena konsisten dengan hukum haid. Ketika kita katakan darah yang keluar ketika hamil itu darah haid, maka minimum satu hari 1 malam. Maksimum berapa? 15 hari. Lebih daripada 15 hari atau kurang daripada 1 hari dikatakan darah itu istihadah. Soalan keempat, adakah Al-Quran tafsir tak boleh dipegang oleh wanita yang haid? Oke. Al-Quran dan tafsir bagus. Al-Quran dan tafsir. Kita tengok kata-katanya banyak yang mana. Kalau kata-katanya banyak tafsirnya, maka Anda boleh bawa Al-Quran tersebut. Bila-bila ada tafsir itu macam ini bentuknya. Ini buku. Tengahnya Al-Quran. Sering tengok nggak? Tengahnya Al-Quran, sini tafsir. Biasanya kalau di kitab-kitab yang kitab-kitab Arab,
sini Al-Quran, sini tafsir. Qauluhu ta'ala, tafsirnya ini. Kalau yang seperti ini, confirm tidak boleh untuk dibawa. Kenapa? Karena di sini ada dua Al-Quran. Al-Quran yang ada di sini, di tengah, dan Al-Quran yang ada di tafsirnya. Dia ada dua Al-Quran. Berbeda dengan yang tafsirnya, yang Al-Qurannya hanya satu. Kemudian ada tafsirnya. Anda tengok, kata-katanya banyak tafsirnya atau banyak Al-Qurannya. Kalau kata-katanya banyak Al-Qurannya, maka haram untuk dibawa. Kalau kata-katanya banyak tafsirnya, halal untuk dibawa. Kemudian, itu membawa Habib. Apakah saya boleh untuk memegang? Boleh. Anda diperbolehkan untuk memegang yang tafsir saja. Pegang yang tepi-tepi. Pegang yang tengah, tak boleh. Pegang yang tengah tak? Berbeda dengan Al-Quran yang komplit. Al-Quran yang biasa kita baca, dipegang. Covernya pun tak boleh. Tapi Quran yang ada tafsirnya, Anda boleh pegang apa? Tafsir-tafsirnya saja. Tepi-tepinya saja. Tengahnya Anda tak boleh pegang. Kalau tak pegang tengahnya, wudhu dahulu baru pegang. Wudhu dahulu baru pegang. Saya haid ya Habib, ya Anda cuma boleh pegang yang tengah saja. Saya junub ya Habib, pegang yang tengah. Karena memegang tafsir Al-Quran tidak sama dengan memegang, berbeda. Al-Quran itu mukjizat. Tafsir bukan mukjizat. Oke? Macam mana kalau haid seseorang itu lama, contohnya 13 hari, pada hari ke-14 tidak ada darah, tetapi beberapa hari selepas itu darah keluar semula. Oke, kejap. Berapa? 13 hari. Darah kemudian tak keluar darah berapa hari? Selama beberapa hari. Beberapa hari ini berapa? Saya ini kalau beberapa ya Habib saya ingin itu tuh apa? Ini itu beberapa, itu kata-kata yang apa namanya? Yang tak jelas. Yang tak jelas itu macam hantu dia itu. Macam hantu. Di nahwu itu ada sebuah kata namanya ismul mutawaghil. Dia nakiroh yang sangat teruk. Macam ghair, selain. Selain kamu, iya siapa selain kamu itu? Siapa? Beberapa hari, oke lah. Beberapa hari, 4 hari. 4 hari, boleh kan jadi namanya beberapa? Beberapa hari, ya sudah. Karena yang namanya beberapa itu biasanya lebih dari 2. Lebih dari 2. Karena kalau 2 hari tidak boleh beberapa. Wallahu a'lam, ini ijtihad saya saja. Kemudian beberapa hari saya sudah cakap, beberapa itu berbahaya. Dia baca saja beberapi, macam berapi-api gitu. Terlalu semangat ini. Anda kena siasat siapa yang tulis soal itu. Oke? Beberapa hari selepas itu darah keluar semula. Ya beberapa hari kita tengok kalau seumpamanya 4 hari keluar 5 hari, maknanya wanita ini apa? Tengok, wanita ini istihadah atau alihah baqiyatut tuhur? Kenapa? Tengok hari ke-15 ada darah apa tak? Tak ada darah, maka dia kena menyempurnakan sucinya. Kita ambil semua ini ke sini. Masih 9, masih kurang lagi. Masih kurang. Maknanya haidnya cuma 13 ini saja. Oke, soal next.
Adakah keputihan juga dikira najis dan tidak boleh dibawa ke dalam solat? Keputihan tengok dia dari dalam apa dari luar. Kalau dia dari luar dia dianggap suci, kalau dari dalam dia dianggap najis. Oke. Bagaimana kalau kita sempat mandi wajib dan sempat solat asar, adakah perlu qada zuhur? Macam mana? Bagaimana kalau kita sempat mandi wajib dan Kita sempat mandi wajib. Oke. sempat solat asar? Sempat sholat asar. Adakah perlu qada zuhur? Berarti ini masalah zawalul mani. Dia 30 menit sebelum waktu asar selesai, haidnya berhenti. Setelah haidnya berhenti, dia sempat untuk sholat, sempat untuk mandi wajib. Mandinya 15 menit, kemudian dia sholat asar. Apakah dia wajib qada? Duhur wajib apa tak? Wajib, karena waktu asar juga waktu zuhur. Oke. Jika wanita yang hamil ingin melahirkan dan keluar air ketumban dan darah talak, adakah solatnya seperti daimul hadas? Adakah sholatnya seperti? Tak, dia dikatakan haid. Dia dikatakan haid karena darah yang keluar sebelum wilayah dikatakan dia darah pure atau bercampur dengan hal-hal yang lain. Oke? Boleh berwuduk tak bila period? Boleh berwudu tak? Bila sedang haid? Siapa yang tanya? Angkat tangan. Sudah saya katakan, bersuci ketika haid hukumnya haram. Kenapa? Karena bersuci ketika haid, bersuci Anda itu tak sah. Macam mana sesuatu yang tak sah dan Anda tahu itu tak sah, masih tetap Anda lakukan? Dulu ada kawan saya ketika exam, ketika saya pesantren, dia tak tahu jawabannya. Dia jawab Juventus versus AC Milan. Juventus menang. Itu namanya Anda mocking. Anda mocking. Bila Ustadz ini letak soal, tahu kalau soal ini susah. Bila dia akan, orang ini tak boleh jawab. Bila Ustadz akan beri, kasihanlah. Dia bilang nilai untuk hadir exam saja, diberi nilai untuk hadir. Tapi karena Anda jawab AC Milan versus Juventus, Anda bukan malah ditambah nilai, Anda malah dikurangi nilai karena ada unsur mocking kepada guru. Anda tak tahu jawabannya, Anda sudah tahu itu jawaban salah, Anda tetap tulis. Anda namanya mocking itu. Saya ibaratkan orang yang tahu ibadah itu tak sah tapi tetap dilakukan, itu ada unsur mocking. Kalau Anda naik motosikal tak bawa helmet, subhanallah, di tengah jalan bertemu dengan JPJ ini mungkin terburu-buru, istrinya merajuk kah? Ya namanya istri sering merajuk memang, biasa macam itu. Merajuk, jadi JPJ-nya apa? Maju. Tengoklah, siapa nama? Lukman tak pakai helmet. Sebenarnya JPJ sudah tak nak tengok Lukman, karena yang ada di otaknya hanya istri. Tapi Lukman ini, JPJ. JPJ tengok, Lukman macam ini. Macam mana? Akhirnya JPJ marah, hentikan sepeda motor, akan tangkap. Bukan hanya tangkap Lukman, bukan hanya sebab tak pakai helmet, mana license untuk? Bukan hanya itu, setelah itu dia buat roadblock. Salah siapa?
Itu yang namanya mocking. Itu yang namanya mocking. Anda sudah tahu wudhu di dalam keadaan haid tidak sah. Kenapa? Karena hadasnya tidak akan hilang, karena darah haid akan terus mengalir. Tapi Anda masih tetap melakukan wudhu, akan menyebabkan itu namanya mocking kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke? Bagaimana ingin tahu keadaan suci seseorang wanita yang warna keputihannya sama warna dengan warna haid di peringkat akhir, warna kuning? Kalau keputihan itu warnanya putih bersih, putih macam apa? Apa ya? Kalau orang sebelum mengecat itu ada putih-putih. Apa namanya Ustaz Salim? Kalau di Arab namanya jis. Kapur cakapnya ya. Kapur. Keputihan itu warnanya kapur. Selain dia warna seperti kapur, dia itu haid pada masa-masa terakhirnya. Oke. Apakah betul perbuatan kebanyakan wanita yang menunggu 2 waktu solat selepas terhenti haidnya untuk mandi wajib? Tak boleh. Tidak diperbolehkan seorang wanita setelah dia tengok tidak ada darah, dia ambil tisu, dia letak di kemaluannya, tak ada darah. Oh, saya nak tunggu 2 waktu sholat. Untuk apa ada tunggu 2 waktu sholat? Anda kena mandi sekarang, kena sholat. Anda tidak perlu untuk menunggu 2 waktu sholat. Habib untuk confirm, confirm di dalam Islam. Anda ambil tisu, ambil kapas, Anda tengok kemaluan Anda ada darah atau kalau tak ada darah, confirm Anda suci. Nanti kalau keluar lagi, Anda kena mandi lagi. Begitu saja. Anda tunggu 2 waktu sholat. Oke? Bagaimanakah niat solat bagi perempuan yang beristihadah? Niatnya sama. Wuduknya niatnya juga sama. Ada niatnya. Bagaimanakah cara untuk memandikan mayat perempuan yang dalam keadaan haid, nifas dan istihadah? Ini saya kena tahu siapa yang tanya ya. Ini saya kena tahu, angkat tangan siapa yang tanya ini. Mana mungkin ada wanita meninggal dia masih haid, nifas, isti? Tak mungkin. Sudah jangan dimakan cacing nih perempuan. Masih nak haid, nifas, isti? Jawabannya pertanyaannya yang salah ini. Pertanyaannya yang salah. Kelas selesai? Selesai Ustaz? Oke, insyaallah kita akan teruskan daurah kita pada hari esok. Ada hal-hal yang memang tidak akan saya jelaskan secara detail karena memang jarang terjadi. Kita tumpu di hal-hal yang sering terjadi insyaallah, dan semoga daurah ini diberi taufik oleh Allah agar kita boleh menyelesaikannya dan diberi kekuatan. Sila. Nah, tanya. Sila. Tadi siapa yang saya nak beri 5 ringgit? Mana nanti ambil isi saya ya. Nanti kalau saya beri langsung merajuk pening malah saya. Oke, sila. Oke, sila. Oke, kenapa? Katalah 10 hari dia keluar Darah. Oke. Okey, so masa 6 hari dia kena cukupkan waktu suci dia kan? Oke, jadi 10 hari. Nah, biar lebih jelas, semua biar boleh mendapat faedah. Sepuluh hari dia kena darah. Kemudian suci berapa hari? 10 hari, 7 hari. 9 hari suci. 9 hari suci. 10 hari keluar darah balik.
10 hari keluar darah balik. Oke, kenapa problemnya? Jadi dia dalam kondisi alaiha baqiyah itu. Betul? So dia kena cukupkan tempoh suci dia. Oke. So jadi 6 hari lah kan. Kita ambil 6 hari. Kita transfer dari sini 6 hari, betul? Jadi 6 hari itu adalah tempoh suci dia kena solat walaupun keluar darah. Dia kena sholat walaupun keluar darah, betul sekali. Jadi di dalam kondisi mustahadah juga lah kan. Betul. Akan tetapi mustahadah di sini tidak masuk 7 gambaran yang ada. Karena itu namanya lain, namanya alaiha baqiyah. Oke? Ini perkiraan lain pula. Ini kiraan bila mana hari ke-15 dia hari ke-15 dia ada darah. Ada darah, oke? Contohnya di case ini 7 hari dah. 7 hari, 7, 7, 10. Okey. Betul, hari ke-15 akan sampai di sini darah. Oke? Problemnya? Kalau ikutkan apa yang diterang tadi maksudnya dia dalam mustahadah. Dalam mustahadah. Mulai dari yang pertama sini. Maksudnya keseluruhan ini Keseluruhan ini mustahadah. Keseluruhan ini mustahadah. Nanti kita kena kembalikan ke 7 gambaran ini. Mungkin daripada 7 tambah 7 14 tambah 10 berapa? 24. Mungkin dari 24 ini haidnya dia hanya 1 hari. Mungkin. Karena mungkin saja 7 ini satunya hitam, 6-nya merah, ininya pun merah semua. Jadi hitamnya cuma 1, haidnya cuma 1, dia kena kodok 23, terpulang kepada bagaimana per individu. Saya tak tahu. Mungkin wanita ini berbeza, wanita itu berbeza. Oke? Paham? Oke. Satunya? Sudah? Soalnya sama. Oke, ada yang tanya lagi? Ada? Oh, sudah. Taradud adalah bagaimana seseorang yang haid diharamkan bagi seorang yang haid untuk masuk ke pintu. Contohnya ini masjid. Dia masuk mulai pintu situ, keluar melewati pintu sama. Jangan tertipu. Saya memang sering menipu. Saya ini kalau bermain kata-kata pandai. Karena saya sekolah mantik itu 4 tahun. Jadi untuk memanipulir kata-kata sedikit-sedikit pandai saya. Jadi seseorang masuk dari pintu, keluar dari pintu yang sama. Dikatakan itu adalah taradud. Ada yang halal, dia itu namanya murur. Dia masuk dari pintu situ, keluar dari pintu situ. Itu namanya murur. Walaupun dia dari situ saya bermutasi. Yang penting jangan pusing-pusing 7 kali macam tawaf di masjid itu. Boleh tak apa. Yang penting keluarnya pintu lain. Itu namanya murur. Kalau keluarnya pintu sama namanya taradud. Taradud itu ulang alik saja. Itu karena kalau Anda masuk pintu situ, keluar pintu situ, Anda hanya ulang alik saja. Itu haram bagi orang yang haid dan istri. Tanya lagi? Sila. Dari mana setidaknya kawasan yang dilarang untuk wanita haid dekat masjid? Wanita yang dilarang untuk haid mulai pintu masjid. Walaupun di halaman masjid tak boleh. Tidak harus masuk di dalam masjid karena Ibn Sholat mengatakan rohbatul masjid minal masjid. Halaman masjid masuk dari dalam kawasan masjid. Bukan harus di dalam bangunan masjid. Cukup di dalam halaman masjid, wanita sudah tidak boleh masuk. Karena itu di pesantren itu jarang yang ada masjid. Adanya surau. Kalau surau tak apa-apa. Wanita haid nak masuk surau hukumnya halal, tak apa. Surau tak apa, yang tak boleh adalah masjid. Berbeza.
surau dan masjid ini lebih terhormat masjid. Lebih terhormat masjid. Di antaranya wanita tak boleh masuk masjid, tapi boleh masuk surau. Kalau masuk surau disunahkan sholat tahiyatul, tapi tidak ada tahiyatul surau, tak ada. Apalagi tahiyatul KLCC. Masuk KLCC nak sholat tahiyatul KLCC. Ada lagi? Sila baca. Bagaimana dengan wanita yang menyertai pertandingan tilawah Al-Quran sedangkan beliau dalam keadaan haid? Apakah hukum baca Al-Quran dalam keadaan hadas? Secara teori haram, tapi mungkin wallahu a'lam ada fatwa-fatwa untuk membolehkan pasal ini. Karena memang dalam keadaan terpaksa. Tengok ya, ada wanita namanya Siti, Masya Allah, hafidhah, suaranya oke, tajwidnya oke. Dia berlatih 1 bulan. Hari H, ketika hari di mana pertandingan, dia haid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mungkin wallahu a'lam, mungkin boleh tengok mufti-mufti Negeri 9. Insya Allah, kalau saya jadi mufti, saya akan membolehkan. Tapi kena tanya mufti Negeri 9. Karena di Azhar Mesir pun ada fatwa pasal ini. Di Azhar ada fatwa tengah exam boleh membaca Al-Quran, apalagi ketika exam sudah mau mewakili Negeri 9, sudah latihan 1 bulan, memasak pun dia tilawah, menggosok pun dia tilawah, semua drive pun dia tilawah. Ketika hari di mana ada exam dia tilawah. Ya, wallahualam, mungkin coba tengok fatwa-fatwa yang ada di 9. Mungkin saja ada fatwa untuk membolehkan. Di dalam mazhab Maliki ada fatwa untuk membolehkan perempuan pengajar Al-Quran diperbolehkan mengajar Al-Quran walaupun dalam keadaan haid. Karena kalau haid tidak boleh mengajar Al-Quran, bukan belajar tapi mengajar. Karena guru ini urgent. Murid tak masuk, kegiatan ajar mengajar tetap ada. Mungkin yang tak masuk 1 atau 2, tapi kalau guru tak hadir, 1 guru tak hadir, habis kelas cuti. Kelas cuti, terutama perempuan haid 10 hari cuti, nanti nifas 60 hari cuti. Bila nak, akhirnya sampai 30 tahun pun budak ini tidak akan bisa membaca Al-Quran. Kenapa? Karena gurunya cuti 10 hari, gurunya tak haid, muridnya haid. Teruslah seperti itu. Nanti semua suci, suami gurunya pening. Akhirnya tak akan selesai. Karena itu beberapa mazhab Maliki, saya pernah tanya, ada kawan saya dari Habasyah mengatakan bahwasanya ada di kota kami difatwakan bagi pengajar Al-Quran wanita diperbolehkan untuk mengajar Al-Quran walaupun dalam keadaan haid. Wallahu a'lam. Sudah? Oke, ketemu lagi insya Allah esok. Semoga kita diberkahi oleh Allah dan kita diberikan berkah dan istiqomah dan taufik untuk terus bisa menghadiri kelas ini dan dijadikan kelas ini hujjatun lana la alaina yaumil qiyamah wa yaj'al hadzal jam'a jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa taj'al fina wa lam yashqiyan wa la mahruma. Allahumma ij'al hadzal jam'a jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al minna wa la fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabahu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah wa ala ma nahu aslafuna salihun wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Rabbil alamin. Shiratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majelis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Habib Andi Wakil As-Sakaf atas perkongsian ilmu pada hari ini. Dengan ini berakhirlah sesi daurah yang kedua
Majlis mengucapkan terima kasih kepada hadirin kerana sudi hadir ke majlis ini. Sebagai peringatan, terdapat sesi daurah yang seterusnya pada hari esok, iaitu 9 Disember di tempat yang sama dan pada waktu yang sama. Harap hadirin dapat istiqamah dalam meneruskan daurah ini. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perhatian kepada pelajar, bas untuk ke Kolej Kiaman ada di bus stop FKP pukul sekitar 4.45 petang.